Saat 12.30 arkadaşlar. Oltalarımızı attık. Seyfi abinin oltası orada gözükmüyor şu anda kamerada. Aliço'nun oltası orada. Davut'un oltası şu anda hareket eden. Naci'nin oltası. Bakın Mustafa abi. En son benim oltamdan arkadaşlar. Balık çıktığında görüşmek üzere. Tutsa bir dakika. Arkadaşın arabayı da çok beğendim. O değil ya. Onunki aynı araba. Ortaya tepeyi. Hayır abi. Evet. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Göstereyim şöyle bir. Şimdi kaydı alacağım hepsine. Tamam dostum, bir dakika. Başka ayakları. Orası maden işte. Oraya tepeden çıkıp iniyorlar. Öbür koydan ya. Çeşmenin koyu var mı? Oradan yukarı patika yoldan çıkıp oraya iniyorlar. Karagözcüler. Aşağısı çok düzgün duruyor be Davut. Asıl şu burunda sağda bir kaya içiyor. Evet, hem yemek yiyelim hem de sağa sola bir iki orta bırakalım. Spin de olur. Vallahi çok temiz duruyor aşağısı ya. Pırıl pırıl duruyor baksana. Kahve koktu ha. Ben çekiyorum değil mi? Buraya nereye normal arabayla geleceğim abi? İmkanı yok. Yan tarafa baksana, uçurum resmen. Böyle iniyoruz da bakayım çıkışta nasıl yapacağız?
geldik. Mera güzel ama burada takılmayacağız arkadaşlar. Gidiyoruz. Bizi sattılar dostum. Rampayı yaya çıkacağız ikimiz. Aynen. Bayağı bir yüksek arkadaşlar. Onun için hiç riske atma gereği duymadık. Allah'tan var ya kaya yerler. Sonra görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Karşı dağda şu anda manzara muhteşem arkadaşlar. Arabamız aşağıda. Burada hepsini dağı aynı kareye almaya çalışıyorum. Arkamızı da gösterelim. Rampa aşağı iniyoruz. Nihayet çıktık arkadaşlar zorlu parkura. Eyvallah. Dostum yorucu bir parkurda Mustafa abinin asistine uğradık ama yapacak bir şey yok. Mera'yı beğenmedi. Şimdi Mera değiştiriyoruz. Daha düzgün bir yere bak. Hadi gidelim bakalım. Evet yemek molası verdik arkadaşlar. Güzel bir yerdeyiz. Harikası. Karşıda çeşmemiz, arabaları oraya koyduk. Mustafa abim de yolu ıslatıyor. Neyse arabalardan toz olmasın diye. Orada da harciler bir şeyler hazırlıyor. Karnımız da acıktı. Hemen bir onlara doğru gidelim. Mustafa abi mekanımız iyi abi. Bunun içinde uğraşmaktansa en güzel yere geldik. Naci dostum eline sağlık. Hazırlamışsın bir şeyler bize. Hep beraber hazırlık olsun. Tamam dostum. O zaman şimdiden bize afiyet olsun diyelim.
Burada durduruyorum arkadaşlar. Burası azıcık tehlikeli. Aşağıdan kayda devam edeceğim. Demin yukarı durduğum yer burası arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arabalarımızın yanına. Çay faslı var galiba. Dur ben de geliyorum hemen yanınıza. Evet. Davut çaylar senden galiba dostum. Yani bu sefer benden oldu. Zaki abi geri hizmette. Bugün Evet, sulama. sulama işindeydi. Su işleri abi. Evet Erdek Manastır'a geldik arkadaşlar. Yolumuzun üstündeydi. Abi burada okudum işte. Yüzme okudum. Kız çocuklarına getiriyormuşlar buraya. He? Kız çocuklarını okutmak için buraya getiriyormuşlar. Burası manastırmış. Rahibe mi? Ha rahibeler işte aynen öyle. Nasıl Şahin? Beğendin mi? Güzel. Güzel yer değil mi? Evet. Sinan ağacının ta kolu nereye kadar gitmişler. Şuraya bak. Hiç görmeyen için gelmişken görmek lazım. Tabii canım. Şimdi ne oluyor? Biz de Sefta görmüş oluyoruz. İzleyen arkadaşlar da görecek işte. Bu en az var ya 250-300 yaşında bir ağaçtır. Hangisi? Gördünüz bu. Bence fazladır bile Mustafa abi. Evet ağaç var yani. Evet, onu da gösterelim hemen. Çınar ağacımız. Bence 300 yaşından bile fazladır bu ağaç. Bak Şahin gel sana gizli bir tünel göster. Göster bakalım. Gizli yeraltı tüneli. Sen önden git bakalım.
İşte orayı nereye koyuyor acaba? Yetineciler kazıyor arıyor ama bilmiyorum daha bulan oldu mu? Kolay mı onu bulmak abi? Orası mı lan? Şimdi bak He? Şahin, şimdi buraya çok ot gelmiş yaprak. Ha tamam. Normalde buranın ağzı kapanmış. Burası ne diyordun sen? Bak taşları görüyor musun? Özel dizeme taşlar onlar bak. Ağacın içinde taşlar var. Şimdi arkadaşlar, şimdi normalde burası yaprakla kapalı ama bunun altı çok derin. Belki 10 metre derinlik var. İçi kocaman büyük bir alan. Hem aşağıdan sağa hem karşıya tünel olarak nerelere gitti bilinmiyor. Diğer uçları nerede bilmiyoruz. Yok, ben şu ağacın içindeki özellikle O şu zaman şey var daha. taşı çekmek istiyorum. Ha Davut. Bunun altında o zaman daha yaşam var. Evet. Çok büyük, altı gidiyor. Keşfedilmemiş bir yeraltı tüneli var bunun altında. Arka tarafta daha ileride bir giriş daha var. Evet. Ama bunu ağacın altından yapmışlar. Evet, orası çok Çok gizli bir giriş enteresan. olarak. Evet. Kimsenin Ve aklına ağacın gelmeyecek. içinde de bak kemer şeklinde Evet, onu gösterdim Taş zaten, yapmışlar. aldım. Yani. Bunun altında daha şey var. var. Bunlar üstte kalması lazım ama toprak dolmuş herhalde. Evet. Şöyle ben Buradan üstten gidiyorum. aşağısı şehir gidiyor. Bir de çıkabilsek. Vardır. Yaprak döküm zamanına geldiğimiz için bu çukurların bazı Aşağı atlamaz. Buradan bile aşağı gidersin. göremiyoruz. Bu adama ne kadar milimlik koymuş orada bakıyor. Nasıl Mustafa abi? Sapa sağlam. Kaç yüzyıl bilmiyorum ama bayağı bir 200-300 yıllık var bunlar herhalde. Ha, şöyle gösterelim. Burası yıkılmış herhalde Mustafa abi. Ama yapan o zamanki ustaların yapılışına bakıyor. Değil mi? Kaç yüz sene önce. Bak bunun kapsınlar bunların altını. Kapsını meydana da. Ulan kazıttırırlar mı lan sende? Neler var ya. Oğlum diyor ya sana, yeraltı şehri var diyor ya. Ama dedikleri gibi Yani burası zemin değil. Üst belki ahşapmış dayanmamış ama yok ahşap iş yaraymasın. He? Bilmiyorum ama çok eski 200-300 yıllık bir daha var. Hangi 300 yıllık ya, dalga mı geçiyorsun Belki abi? de fazladır bile. Yok fazla o kadar değil. bakmak lazım tarihine şimdi. Bilmediğim için yorum yapamayacağım. Hiç şey yok. Saçma yok. Buradan yukarıya çıkalım. Burada daha da var yani. Bak çok. Güzel mi? Burada merdivenler var bak. Belki de daha yukarıya çıkar. Yıkıldı. Burada var, burada var. Koskocaman. Bunun var ya, Naci, bunun bütün altı var ya, bütün şey. Odalar var bunun altında. Tabii. Bu sadece bu değil yani. Bu üst kısımda kalan. Çünkü bunlarda koruma olması lazım biliyor musun? Yani dışarıdan kimse Acaba tünelden çok yüksek olması lazım. hiç girildi mi acaba Naci? Nasıl dostum? O tünelden kimse girdi mi acaba? Bilmiyorum ki. Bu taşlar neyin nesi Davut? Bunları yıkmışlar. Bunlar böyle defineciler kazı yapıyorlar oralarda. Yuvarlıyor. Kaçak kazının ev şeyleri, kalıntıları. Bunun altı mutlaka odacıklar vardır bunların altında. Gösterdiğim giriş geniş bir giriş aslında da. Oradan çok rahat aşağıya merdiven vardı. Diyor ya keşiş okulu. İniliyor. Orayı normalde insanları açsalar ya normalde millet girsin diye. İnsanın Meraklıları için. 3 katta altında var bunun. Bunu sonra toprak verilmiyor buna. Bu imkanı yok böyle kalmasına yani.
Korunması lazım bu bina dışarıdan. Saldırılara karşı bir şey yok. Duvarların kalınlığına baksana. Üstlerden hiçbir şey yok.